Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем кӑмӑлласа хутшӑнакан «Молгород» форум ҫиччӗмӗш хут хӑйӗн ӗҫне пуҫларӗ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен пырӗ. «Буревестник» кану лапамӗнче пурӗ 5 вӗренӳ лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Ҫамрӑксен хулине килекенсем хӑйсен ӑс-тӑнне аталантарнисӗр пуҫне пултарулӑхне те кӑтартма пултараҫҫӗ. Экспертсем форума хутшӑнакансене хӑйсен аудиторине тупма, медиапроектсене шутласа кӑларса вӗсене пурнӑҫа кӗртме, ҫӗнӗ имидж суйласа илме вӗрентӗҫ. Форума хутшӑнакансем кунта практикӑра туптанӑ пӗлӗвне те усӑ курма пултарӗҫ. Тӗрлӗ тренингсем, спорт ӑмӑртӑвӗсемпе туризм тупӑшӑвӗсем, ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫусемпе тӗл пулусем иртӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ музыка фестивалӗсем, дискотекӑсем йӗркелеме палӑртнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.